Валтӥсез курон ужез ӝог но ӟеч быдэстон. Дунъясьёс сак чаклало скал кыскисьёслэсь киоссэс. Котькуд гумы ас интыяз пуктэмын, ӵоктэтъёс умой ворсамын луыны кулэ. Ӧнерчиос трос аръёс ӵоже нуналлы быдэ таӵе ужен выро, но вожвылъяськонын тросэз понна могӟет кылдӥз. Бичаны нимысьтыз ваем скал кыскон аппарат ӵыж выль, ужамын ӧвӧл, люканы но сое секыт. Выльысь лангъёсыз октыны уг луы, секыт, время ортче. Всё равно времяен ужано. Азьло аръёсын ӵошатыса, скал кыскисьлэн ужез шӧдскымон капчияз. Кыскем йӧлэз ведраосын нуллоно ӧвӧл ни, фермаосын гумыос кыскемын. Али умой луиз ужаны, 30, мон почти 30 ар ужасько ни. Ну, та фермаын тани 10-тӥ арез луоз, Кадигурт фермаын. Жюри тужгес устоен нимаз Эгра ёросысь «Ленин сюрес» возёсысь егит скал кыскисез Роза Веретенниковаез. Табере вормись Россия вожвылъяськонэ дасяськыны кутскоз. Со ортчоз Мордовиын гудырикошкон толэзе. Элькунысь гурт возёсъя министерствоын пусъё: Россия конкурсын но нылаш вылӥ баллъёс басьтыны быгатоз. Удмуртия кунысь скал кысконъя вить тужгес устоосыз улосъёс пӧлы пыре. Александр Бекузин, Светлана Буланова, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал.